kiete guikaboniga bono mangana twale gukora gwabataga mujande mokigo ka technical ekairira tugasukibo cio guikari tukuria rero sumurubiri weke umbune tonere magoroba ya bono igo bantu tukwana mangana berata tuiga ari arengito mu Gusii na boigo ari agendrete gukorekana ime yoro konguru Gusii Kenya na boigo ensinkima biomono kegima tugende sensemo ya kabiri tukwirena na mangana magia senkira yu wikirano. Viamono kigimo mwenchu murigiribu television ya Ndizi TV ekerondo chena nigo ni haligani kigima okwenekina nakoletera mangana magia senchira yubo ikirano tindi nchebweka nigo tore na Joshua Auta ojo koletera mangana magia senchira yumo nwabwe biorokererio mangana magia nigo tugoya chaka kuruase county ya Kisii sensemo ya embassy asegotero karamna abarendi batato nigo bakendrete kuruane robugima bwabo senyegitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital eye maiga yugo saga nubo tukobogo kira lero sensemo ya embassy asemo bugani oyomo moza kito Vincent Onyancha niga ikenseme yono kukwari ndi roboti okubwatia asenkira yubo kirano nensemo ya embassy botukobwa lero saa 9 igonanya oresi miamo no monyene erisoti kurumundi Sindis kitutu chache South abumbanyo abantu chiwatchman Isato nchiumesire county ya Kisii ewodi ne ya Nyakoe ogo ichana nigo kwa tanse ase nyomba yo kwegokia emanyakanite buna Sindis eyo ya igorwa wangoiga abakagero bobo sagana nigo abatigara chinkoma chintindi abarendi batatu mu bagani oyo obo tuko bugokira rero koenekia yuno manyakiro bo community policing ase sub county ya Kitu Central Charles Aminga abato barenge ne watchman chingo babanyo ne chimbede chemioro yeba umisire sana ngagetenga Chinsa na kirusi miamo no moneno ikore station igandenga level 6 bairwa lakini mba umise nemi ole mebe igonga na tema koro communication ya support sports yerange kunya koe korengana na Carolini go bagotumanyibuna maiga yogo ikarore mambi ya lero ni go banyora manyinga somo bagani oyo ase kolende baseri gwa kurwa ensemeyo twana kara twabokabona mambi twanyora manyinga ichirororo twikirororo twarigereire naba manyinga nabantu baitire nanda agijari twagechiri guna abantu bamenye toro gose bakora kigasyo ebagotoseri kurupana nantu origereri kende ekigende gyatogechiri bobe sana gati ya bamenyabo boigoni go baereire igoro yega kolekyo kyo boichania ase nyomba yo kwegokia ya Sindis kene guri sasiri kuna twa naba no mondo komone na boria ngikia beke bono mambia kara yekira bono mambi na naso kirigo chabara aba neri nanyora muna Sindis aba kwerende babuturanire nyakitari bachire anjena very shocked sketi no alifu amekuja mekatakata watu hapa bono na yabato na abande ngo yako kitore bono sie keire kitoro nebinyoreme tokire twabere no gochana konne sana ekara to konyora asenseme yetu enseme yo kwegokia buna ba family rwaso butukubukira rero igo egente kia embassy yetu ya Mokongonyoni twabere no bwoba sana no nyembono twabere na ntukunyara gutara para ekiagara bono bosali boichoire bono na chigwachimanie chia umisiriwe batira abana babo bono ntono ya no gwichana konne sana korengana no kugania kwa bamenyi abuni go bagane tegese Kenya koe koegwe gari eligo ikirania asobwa ngo bokori bwabo asiba mochiri okwelindoria kwabo nyarekane police post ya Nyakoe tigerigereriwe onyore changes yego korwe sababu omundo bwesi pi kodanga bantamba konyetu esababu to kunyara kodigereria guswa kesimi ange wana wengima abantu batari kunyara okora kigoika na sabu ni gale ndango 300 meters kure police post go jase gonde ni yabeta mangana yabeta asa mwana tuwa kwane Nyakoe ne bande tuwa legali kanga Chinsa chairman yaba kiresimi kangamba ikaba ibamba ikamba ikakubwatwa nege kolegi atigira amenye bensemeye igabale no goichana okona no gokumya kubwatekana buna hoyo no mubagani abagoko iguru bwangoiga batatabu batiguru chinkoma chintindi asoko butorano nemioro nigo bagendete kurwanda kumabwabo asenyegetare ne ya Kisii Teaching and Referral Hospital ko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo embassy meye county ya Kisii retirane nchinkuru kwa Vincent
Onyancha. Mubasokano bwibara nigo kurekana asensemo ya Nyamira ejigotoka ime kaunti ya Kisii magiga jigari basi ya Guardian gutumana nigari yabuguriti mesigo kwirerero kugwa se uruche rwa Nyamira abantu baringese basi yo nigo batigirwa chinkoma chintindi na kumyokiwa se nyegitari ekirime yumuche okisi Frida Kerubo na ikenseme yuno kwariganira roboti rokubwatia. Omubasokana obwe para nigo oenekigwa ase para ya Nyamira angenegeta seni kia maguta gia Texas. Gukwana birori nigo baerana ki egari yabuguriti mesigo kurwa egesago cha daraja 2 ya Siria oboroso na gutuma egari ya Guardian Angel yare kogenda ensemo ya Sirale. Mesigo ya egari ya kutisia tugesaidie ya Miruka kwa daraja 2 kwa Kisii. Wana injection yeye kwenda town na yeye kwenda kwa daraja pale yeye egari ya kitatu nikasoa kutumate kaumera nigari ya Guardian yale kuruta uri yale kwenda Sirale tikaumera naga ajia mera kutumega ya kwa accident lakini ya mangane mesigo yeye ya daraja 2 kisa jirajito kisa changu 10 wakati changu saa 10 kisa changu. Egari ya Guardian Angel nigo yari kurwa omuchio Nairobi asiyekiria abantu bande asomuchio Busongo ase 15 no mo bagendane sabali yabo korende baumirana no mubasokano yo. Abanyanyimbo begeta senegia Kitutu Central mbaikirane nseme yo na kwenekia egekolekyo kolende abantu 5 na 3 nigo baminyokigwa asinyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital asibagendete konyora obogwenia. Frida Kerubo, Ndizi TV. Gotana no roboti wa Frida Kerubo nigo twaso roboti ronde abaibori bagenderete kwimurungania kubwatekana n'ingana yatebwa buna nige school fees egocha komentwa omwako ogocha engana nonya omuwaziri we eke muwaziri muske Ezekiel Machoguyo tendete wizara ya yijisemi aberega ukana bokongu Vincent Onyancha roboti ruo asinchira yobokirano. Ibirengeri au nigo bigandretse kuru wakurwa saba ibuli igoro yo murobyo CBC maiga yebirengeri go sangereri gwane komiti ya choro numurayibwense William Samoei Ruto gati abayibuli nigo bagandretse kwe murunganeri igoro yo murobyo OCBC egente kero kindate bangabana abake bakogenda chi secondary ye kuchikomenyororo bigo jikwenyara kwerenda lakini batigare ase bagosoma abali batumi babasomi gutenyi system nigo tora igubuya mono ikiara abayiboli ntobanga ase okobaikera na karanga kibagendererete amangana CBC nero twarure chimya misini guchie skuru orocho umwana otumwe ngoko
mwana utumu sino sukari, mwana utumu bosio, mwana utumu kigaki twara kwa sabasi bisi barusio zukuru enda kama kawaida elinde torega kitoko konya. Nonya na bwengana yo comment we school fees nigo ya mentire umuriro aseriote go cha sawa ibori. O comment we school fees nige ntege ko musana. Abo ibori mbali konyora besa raisi unde serikali yerengererete. Abo ibori bandi mbali bagosomeria abana go musana. School fees na bera chuko tokongera ekerenga kia abana bago chokugure school January. Ntu abanga abanyonge buna ntu tokonyora besa. Chisa ine torairire bana school ejichi abegetu. Engana kulendo mwaziri bwechisemya zekeli machogo atugutirane na gote abuna fees tramenta. We have not changed the school fees, and if it is to be done, probably there is to be another task force, and the Kenyans know that we have a presidential working team. Kolengana na machoguni gatebire buna school fees ni goyera neire eli yarenga kurwali tangani enga gikorone taraso asense ya Kenya ogosa wa corona ni gogwasegete fees kwira nanse asogo turubani wa kwe kalenda ya masomo na boy go kwirandira kwe kalenda ya botambo chakiro mwako gocha ni go kwirandira wakano we school fees ya wakano abo litangani. Like last year and the year before were also reduced. Such that the amount which was supposed to be paid like the other years, as said by the Nyamira task force, were not paid because students and students never stayed in school for that period. Noye nabo abayibori mbara itabirana nengane yobo ikiranu na nigo batigaretse kwimurungania. Igo toko sabe serikali enyare ko bagego tokonya eturuserie school fees yeyo chibesa chira nensake egera nari turanyare gosomia abana. Amangana ye school fees atorete irobo kongu na abayibori ekare school fees ya komentu ngakieri totatara chieti ngakieri economy ekinete gochigoro tugasaine gostura gokorigie ndagera tokori onye no konyore ndagera guka korogo kongu. Amangana kero kenda abayibori babwate nga fees ya mentire asa abana bawita kogenda chi school chi nene omugaka majongo ito minister ito ni gaka na district turinga mangana ayita ya mageti na school fees peramenta. Nasa matemu grade 6 na bego Kisii Isato nigo barachaka matemu aburi tukure Jumatatu tariki 20 Isato oika Jumatano tariki 30 KCSE nigo ya chaka tariki 20 yemo omutinyo igasa bachakire tomore morio French aseba gogati yemeremo ya botambe buno muremo bwege songo orachaka bene tariki 2 omutinyo 12 ase KCSE ere commerce tariki 20 Isato omutinyo 12. Okona kukubule na bwego kwe murungania kurwa sava ibuli anaso konyara kumurekera mangana ya komenta we school fees abwase batebire buna no chikobo igasiana no gocha sabale egento batebire buna kigendete ko bare mari ali tuko gocha serinde igobono bagani yo muwaziri wechisemya zekerio mbaki machogo kwane kibuna nkonyara koligeria nsemo yo wakana chibesa egento batebire buna kiragenderege ko bare mari na ko batakuna mabirata yo ko reporter ya Ndizi TV kurwa se county ya Kisii retirani nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Akigima Vincent Onyancha kera tutugarite ngana yigisemi boigo ekiombekirikyo abomo bwa barimu ya Kupet nigo kiagosereirie uche ko baburi abarimu bale balense eri aburi eri ya Kupet tibacha ko makia matemwa ko bwate kanabuna serikali tirabakirania ali ya gosamagani yabo ali babeire bakotebigwa. For teachers to avoid the marking stations, to give us time to negotiate with the National Examinations Council. If they go to the stations, it will be very difficult for the council to listen to us because they have been used to tormenting teachers, mistreating them. So we are asking teachers now not to report to the marking centers so that we will be able to negotiate for them better rate for the papers. We shall be able to negotiate for them for the teachers who are at the centers of examinations, because teachers are paid very poorly as compared to other officers who are manning examinations. Tumejadiliana masuala kadhaa. Jambo la kwanza ni mambo ya kusahisha mtihani. Tunaambia halmashauri ya kusahisha mtihani katika Kenya mzima ya kwamba hatutakubali walimu wetu wanyanyaswe, walazimishwe kusahisha mtihani na hela kidogo. Tunataka nyongeza ya kusahisha.
Tunataka walimu pia wapewe pesa za kusafiri iende juu. Tunataka walimu pia ambao wanafanya practicals kama home science wakina Germany, tunataka waweze kuongezea pesa. Igotekana na yo murugi w'umugavana bwe county ya Narok Musubati Agnes Ntutu igaboliri gesa ku kiama gutiko gusara umwana umunyaruka anene muno chinga kieki basigire gisukuru na bale ase chinga cyabo ngagikyo nigaboliri ng'abana banyaruka banyare kurendwa. Neno moja tu, tuachane na kudulumu wasichana na wamama. Na nimesikia watu wengi sana wakisema na vijana, je, dhuluma ya vijana imetokezea tu hivi juzi? Hatusemi haiko, iko, lakini sio mingi kama ya wasichana na ya wamama. Tunasema hivi kwa ajili saizi tukiongea Narok County tunaongoza kwa wale wasichana wamepachikwa mimba wakiwa wadogo, tunaongoza kwa ukeketaji, tunaongoza kwa wale watoto wamewacha shule, na sana sana kwa wasichana. Tushikane na serikali, tustaki wale watu ambao wanaoza wasichana wao wakiwa wadogo, wale watu ambao bado wanafanya ukeketaji. Ripoti kwa chief, ripoti kwa mzee wa kijiji ule unamfikia, na pia mripoti hata kwa serikali ya juu. Hatutaki hawa watoto wadulumiwe tena kutairiwa. Gendrete gutigara se kiroboti cyo igoro y'abana na gushika gisukuru ababuli nigo baboliwe kurenda abana babo kinga kici basigire gisukuru na gocyanka singincho y'umutumuko ukwana se sukuru yo bobundi ya trickle up imenyensemo ya Kayore Lorin Kirina oyole omurayibwe kyombe gya Retrick Club ni gobono atebiribuna enchira yo konya omwana no kumulenda kinga kici balisikona komwamegeliyo Amayia. I think we've also relaxed a bit on parenting, but also we are not listening to our children. Are we sitting down to talk to them? Because I think they want to be heard. They want to, I call them microwave children, because everything for them is instant. So how do we keep them engaged? How are we speaking to them? Are we spending time with them? Most of us are so busy. We're incredibly busy that sometimes we are not even present. Can we just try and be present for them during these 2-3 months almost that they're, that sometimes we are not even present? Can we just try and be present for them during these 2-3 months almost that they're at home? Uya kigima karatugendrete bosyo aboroki wakuru ase skuru ya Technical University of Mombasa nigo bagendrete gucyanira okubura kwa morokigwa oyo mokurwa ase skuru eyo asige kurwa iyo kuburwa kuburendi asensemeyo. Tumeenda katika vituo tofauti vya polisi ikiwepo Makupa, Kisauni, Central, Mikindani na pia Changamwe, ambako polisi wanatuambia hawana ujumbe wowote kuhusiana na kupotea kwa Dan Kiprop Siche, na ambapo siku ya kupotea kwake kulikuwa pia na mtu mwingine aliyekuwa akiitwa Saden ambaye alishikwa na yeye akarudi akaachiliwa baadaye jioni. Lakini tangu kwa leo hatujui aliko Kiprop, hatujui, hatuna ujumbe. Waliomchukua, waliomshika, wakija wakiulizwa wanasema kuwa wao hawahusiani na hilo jambo. Sijampata, nimezunguka hadi nimeenda kule hospitali nimemkosa. Jana nimekuwa hapa shule, nimeingia hapo ndani na wanafunzi wenzetu kwenda kuulizia mahali aliko. Kila mtu anasema ajui mahali aliko. Ekiombe kiligeteneta mangana yendagira ensenki makiwalo food program niko kyabatu kiro roboti orokoro kyabuna bantabange bagendrete usiriyo bugima bwabo kubwatekana numurakera ojicha eyo yarokiribuna obonchori yakwelire niko kwagendereire asige kigetambe. Of the priorities is done by the communities themselves, because we do understand that it is communities who do really understand the challenges that they have. By having a management of the land and management of the grazing, people can continue to be pastoralists, but in a very thoughtful way and adapted to a situation that we see coming from climate change, where we can expect maybe less rain in the future.
Tigana nayo mugavana we county ya Kirinyaga Musubati Anne Waiguru nigo obono ainikire buna onyolire kiginge kemo ekiabetege okurumwa kurwa sensemeyo nigatebire nikiginge kyo niyo kikobekwa asobotumekyo buyabwe county yo nakwenekia buna amagenderero ngochale sensemeyo. We have secured land that had been grabbed, 250 acres in Sagana the Girishi. I went to court, we won the case, we won the appeal as well. And we have the title deed already in the name of Kirinyaga County. That is where we intend to set up the industrial park. It's actually going to be a small industrial city because there's going to be the area for the industrial park where there's mostly going to be focusing on agro-processing. We will have low-cost housing and a housing unit as well. We will have schools and hospitals in the same complex, and we will also have a sports complex which will comprise of a golf course, a small golf course, basketball, football, and tennis courts so that we can also be able to promote sports in Kirinyaga County. Gotikana nejo omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigabulira bamenyi borogongo rwa coast gochamo no gukwana neriogia limo nigaya kwana yo imenye county ya Lamu kiraikira naso muyiga bukorokia amangana jege koro. Our visit, you have taken time to walk around, to taste food that is sold in plenty along the seashore, that you have taken time to interact with people, and most important, that you have enjoyed your time here. Please, if there's anything that you think we can do better, do not hesitate to let us know. We all know the consequences of insecurity and the damage it can do to our economies, apart from eliminating people's lives. You have gone through a lot of tribulations in this region, but today I can stand here and say, inshallah, we are here seated together because the people of Lamu have participated in ensuring that there is peace in this region. If you are a golf player, I would say keep your eye on the ball. So I'm just requesting you, the people of Lamu, the people of all these counties, keep your eye on the ball. Musalia Mudavadi yoromo Prime Cabinet Secretary ni gogomera na nomugabana we county yo Isatimamu SSM yo ya Mombasa lituko lialera gutigana na ibono ekero aboroki gwabagenderete kwyarigania asamatemo manene nigo boigo bali babwato muchando bwobonko na borobwo bagenderete kwyarigania anene mono kurwa se skuru ya Nyairichi ejuera se county ya Nyamira wanchu motegereri roboti uruna rungu gotigera turochi gukora mangana Amayia ase Chinsa Isato chabona morogoba na roboti uruni gororo siri no musekitu kurwa se county ya Nyamira bali tubwatira na koletera mangana Amayia nigo obale Petra Mokera kurwa semo ya kabiri na boigo ujo koletera mangana Amayia senchira yo muno bwebiyorokera ni gakuru kwa Joshua Uta nkwire nandero mukanione eritogendera somo rubulyo bwekeumbu ekero aborokia bande bagenderete kwerobe ya ase amatemu a KCPE CBC na KCSA ase chisukuru kya borokia balede mechando ya kebongo echichikoro kwa special schools nigo amanganare enchera engao elinde komanya enganeye ase enchera yobo ime ntwabatogotalera esukuru ya Nyairicha Special School erinde komanya igoro echisemi kya bana balene mechando ya kebongo omworokia omonene bw'esukuru eyu Richard Mogoa natwerera buna nigo barachi gokora amatemu amangao ayakoro kwa Kenya Intermediate Level Assessment kilea ase aborokia bekerengo gya intermediate barachi gokora amatemu ayo bona somoli bwo mwaka na intunto bwate class gekuru ku intermediate gege gokora amatemu akuru kunga clear emini Kenya Intermediate Level Examination Assessment asa bana bali mentally challenged boka bawo kolemire mene amatemu ingo chakari buna yanda class 6 na class 8 yako chaka na barongo kora bara matemu etofauti nelinga asingeje baroba na leta bali baba boka
nintwe abalimu bali baba tuguchiko bakoria karo mwalimu ndi mungaise kurusiko mbako mwanja singeje barabo naito mwalimu ababweka omoroberio o CBC oretire ugonchereria okonene asaboro kiabarachikonyora amaegerio arachikobakonya asichisukuru cha special schools. CBC ya mademo aba abandi buna bakore na nate ba CBC njari recognize abana aba njareta amatemo abo rero bakora kare tuka baretirigo babere skuru bakora batayigo kora kindi tubateberere dibosa lakini rero system nerorore curriculum yabo nerororo eyiye ko toro keringa kituko batirichi stage chons asichisukuru cha special schools nigo babwate ebirengo bine ebyomworokia agwetera omanya gotabokia chisemi ebibikoro kwa foundation, intermediate, pre-vocational na vocational. Ogokinia omwana obwate emechando yobongo tari engana ere enyororo. Susan Mora oyotenenerete abaiboli ase sukuru eyo oyuboigo oro moiboli bo mwana obwate omochando bwobongo nato erabunanigo ya muirete egeka egetambe elinde akamanya gwancherana omwana oye oyo obwate oborema obwo. Mwana onena bakorete 2 years yali biya erega atokereti buni ndagera ikagera agatwara 30 disability igachabuna meningitis lakini agakoreri gutwara umuchando enseme yema agatwara stroke bono nabo yamberete gasi enkongu gwancherane ekogera omwana mbuyarenge lakini with time nabo nachite kuna gwancherana na morerete ngaki entambe sana nekero yali guikere buna nitaito abakonyi maybe korwa seserekana na bintu binde kero na ali kogenda tinkonyora nabo na ali kuiranana lakini naende naira na maega nate abanyasaye nabwate sababu angere to mwana uyu Korende natogia esukuru ya Nyericha ase ogokonya abaiboli na kubagusweria egurube yoko barera nekero na muire tase esukuru ya mberete gasiere nkongura kini rende skuru ntu abwatega igana muirete skuru ya renge bogere kanyora challenges tinkongusane yakogera bogere gali abana nigo bagukwane kigere giuka agatwaro bugimo bokongwe climate bonekere skuru ya chitanga iganya nkonye tenche buno muiburi na ende nabongogete nero ekogerande nde no maene ngomwana asemu begete naragi yake esukuru yunigo atagete omwaka gw'ekirububira na 14 asebono babwate abana gwetani emerongo 5 na Isato na barachi gokora amatemu omwaka oyo bare batano nomo. Skuru ya Nyericha special school for the mentally handicapped. Skuru ya ito ya Nyericha special school ya bana babwate matatizo yake bongo ya jagete omwaka wa 2014 kare arude bune unity ya school ya Nyericha primary school mono go shugulikira abana babwata matatizo yake bongo twabiri togo na go changora ngora kigera ya jagite buna ka skuru agake paka yakine ya biri skuru enene twabiri togo rusia abana isiko baliane ne babekire isiko ko babwata ulemavu abaibuli batataitiko baleta omokonyi bwo mworokia omonene Cecilia Mugusu nasegeta abaibuli gwanchira n'abana bali n'emechando yake bongo nako basokia elinde banyore obokonyi nako baira chisukuru igonche ngote ya abaibuli bali bagachita abana nyumba bakoranga abana bamba gokonya babasoki babarete elinde banyora masomo bachigwetenenera tigakobeka umwana nyumba okoranga tago okonya ase enchire mune yendo umwana yo nabako buraro weterororo igo chiskuru nchiro soki abana barete naende kero konya kobeka umwana nyumba bono buna abana babaiseke nabo konyora naye kwanyorire gwachira ase gokoreke barua kiao omonto omogateire omokorera mangana mabe koiga sawe bori nkobakurera moreta abana nonde bwensi igwete abagambi bonsi etemechi esemo konyora abana aba abaibuli babarete skuru mubwato bosibore bwoko bateya abaibuli barete skuru oyo kwanga lichikondiroro obokongu nobonge abana bali n'emechando yake bongo bagwetera buna twabatokwererwa bwata abana bagurwa satambe sana bana bambali kurwa samu bana ngurubara up to 10 kilometers to school bande singejo baguruji obwaro obu kocheki kubarenjira and we have had cases cha bana bande bago bakoba defiled yani bagutibongo nabantu njira kire bagoja nandi singejo batabwati
obumanyi obunge nono gukwana kwabo kuro gokong we identify ngo mogosera tari kumanya gote omuntu nangosera igorioka ndikunyara kubamanya nonye nekero bagutaranchira kumira nabali namangana amangi buna abana abanyaruka noye nabamuroko nyoro bogeri gwochire gokori bwe ibarwa emechime gweta abandi kwanyora kera gwegasi atakoletie akore omuntu omwaka omuita mbasaba basamaria abayana barayiko basira nako babwatesia erinde gokinia ekerengo gyesukuru eye twali gusaba well wishers matokonya twagache boarding section asabana abarabe bakobera erinde twabanyora chingaki ekere skuru yafungiru intuo to yabegeire poto ya nek tokwenda tweruseria nechibase cheitu twaya koria kivyetu twaya upload goje computer twaya tuma gojinegi kivyetu ekikere expense ya school intu twale gusabanga nyandiri government nero ya ligereria in future because yanara matemo matangani na intu in future baba gutuprinteria matemo ya twenda twaya rusie container twaya koria school twa netoka twaya magi na enda ira nikuboigo achi kobekuru kubwatoko kora expense ya gututigarira ntutweka projere gaiga ya gorofa yarabeire miaka ngesta kurwe chakwa etana koera we have a challenge to appeal to well wishers our leadership Nyamira our area members of parliament batuye kule gegara ya twire irungu na kunywerera mache ya beire ekorera kana muneri taite gusareka erebuya ababwatani agocha amo erinde gosira abana bale asichu skuru kyabali abale nobolema urwa senya iricha special school kinko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.